ngo yose twarabonye ingene Paulo aremesha abitesalonike batewe ubwoba n'ubwo kumbure abapfuye umwami Yesu ataragaruka bashobora kuba bahushije ikintu gikomeye cyane ku bijyanye n'impera yabo, ariko dusanga Paulo ahindura ivyo vyumviro bitari byo bari bafise. Uno munsi turabandanya muri chapitre 5 murongo wa 11 ingene amara umwanya rero ariko arabexhorta kuveya hejuru, ariko arabatera intege, ariko hano naho yifuza kubatumirira kuveya. Muri Matthieu 24 Yesu avuga ibijyanye n'ubuvuga kwiwe n'ibimenyetso by'ibihe, ariko acamara chapitre 25 aca imigani itandukanye abahamagarira kuba maso, gushishikara, kwihangana. Niko na Paulo harabikora amaze kuvuga ibizoba. Chapitre 5 umurongo wa 1 kwa 11 aca rero abahamagarira ingene bakwiye kubaho, ingene bakwiye kwifata. Icyizero bijanye ibyizero bijanye n'igihe c'iherezo, hari igihe abantu bavyiga kugira gusa ngo bumve yuko curiosité yabo yagabanutse, bazi ingene ibihe bizogenda bikurikirana, ariko uwo mutego y'aba Yesu y'aba Paulo ntibigere bawutebamwe. Yesu amaze kuvuga le déroulement y'ibihe muri chapitre 24 aja muri chapitre 25 ati ubu rero mukwiye kubaho gute. Paulo amaze kubaheza urugero bizokurikira muri chapitre 4 13 à 18, muri chapitre 5 1 à 11 aca binera kwiye kubaho waveya. Atangura avuga ati ivy'ibihe n'iminsi ntimwenda kuvyandikirwa, kuko ubwanyu muzi neza ko umunsi w'umwami wacu uzoza nk'uko igisuma kiza mw'ijoro, aho bazobavuga bati n'amahoro nta nkomanzi, niho uguhona kuzobaza ko giturumbuka. Yerekana ingene atabwo bafise yuko iyo usanzwe uri umuntu w'Imana wakijijwe ntukeneye kurondera amadetaye y'ingene ivy'iherezo bizogenda. Ni vyiza kubimenya ko Paulo arabivuga ko Yesu abivuga ko mugabo igikomeye ni gutahura yuko abisi bazoba ariko baratwagwa akayombekere n'inganji ya Kristo. Tuvuga ko mu mwanya, muri uwo mwanya niho abera bazoba bari maso biteze baraririye ukugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo, kuko kuva igihe dukanguriwe mu gitangaza cyo kubyago bwa kabiri tugahindukira Imana mu kwizera mu kwihana, nkemu yera yamafise uguma adukangura. Niyo mpamvu ubuzima bw'inkemo ari urukurikirane rw'inagurwa inyuma y'inagurwa, kugira ngo umukristo ntatwagwa akayombekere. Niyo mpamvu Paulo avuga ati mwirinde ibiboreza, mwirinde vya bintu bishobora gutuma musamara mukamera nk'ab'isi. Ese dukikuje ifise byinshi cyane bituma umuntu atitaho n'iyikurikira kuri karandire y'umugambi w'Imana, n'iyikurikira mbega iherezo rya histoire n'ibyahe, ariko umuntu akizwa kugira ngo mindset yose ihinduke, yitwararike ibitabonekana. Rero niko asanzwe abayeho. Paulo avuga ati mwibuke yuko ibiboneka ari iby'igihe gito, ariko ibitaboneka ni iby'igihe bidashira. Yandika ariko ababwira ati neho ntimurongorwa n'ibibonekana, neho en contraste n'abandi basigaye. Rero abandanya muri uwo mutima avuga ati abisi bazovuga ngo n'amahoro nta nkomanzi, ariko mwebwe uzo ko muraveya. Kuri bo uguhona kuzoza giturumbuka, kuri mwebwe uguhora Yesu kuzoza kuri mwebwe musanzwe muri ko muraveya asaveni. Reka tuve kuri ijambo amahoro nta nkomanzi. Muri Bibiliya zacu nongana muri Bibiliya yacu y'ikirundi hari amahoro nta nkomanzi baci bashira entre guillemets. Muzi gituma nuko iri jambo paix et sécurité yari propagande politique y'abaromani. Baza kuraba yuko arico bivuga kuri Antikristo n'inganji yiwe. N'amahoro nta nkomanzi. Abaromani bamaze kwigarurira ibice bitandukanye byari bitwagwa n'abaperesi hamwe n'abagiriki, bagadevelopa isi igatera imbere ku rugezo rutigeze rubonekana. Bagaragaza kubwira abantu bose yuko n'ayandi mahanga ataraba munsi y'inganje y'Abaromani ati umviriza ku neza yanyu
mwokwemera mukashibirwanishwa hasi mukemera gufeza partie des peuples ziriko ziraprofita la paix la prospérité by'ubwami bw'abaroma Pax Romana. Uno munsi ama découverte archéologique agomba yerekana ama inscription y'abaromani yabayanditse ko amahoro nta nkomanzi, paix et sécurité, paix et sécurité. Mbere dusanga imbere yaho gatonya iyo slogan ya paix et sécurité abaromani ils l'ont hérité y'abategetsi b'abagiriki cyane cyane abaptoleme n'abaseleucide. Nibo naho nyene kahise kerekana ko kugira ngo balegitime kugira ngo bajustifie intwaro yabo babwira abantu yuko hamwe wo kwemera akaba munsi y'inganji yabo bazorangwa na paix et sécurité. Alors iri jambo paix et sécurité Paulo akoresha hano ntabwo ari amahoro nyakuri, si amahoro nyakuri. Nk'akarero ibitabo bya Ezekiel canke Yeremiya bitwereka ingene Imana yahora ibwira Abisirayeli mwirinde bavugishwa ibinyoma baza kubwira ngo namahoro. Imana ibwira Yeremiya ati abavugishwa ibinyoma hakuvura igikomere cy'ubwoko bwanje bahenze abantu ngo hari amahoro. Ezekiel mu gice 13 Imana iravuga ati ngiye guhana abavugishwa ibinyoma babwira abantu banje ngo hari amahoro kandi atayahari. Bitwereka yuko intwaro ya Antikristo izoba ifatanije na deception canke ububeshi bw'umuvugishwa w'inyoma azoba kugira ngo alegitime inganje ya Antikristo agahamagarira abantu ngo bemere inganje ya Antikristo kandi azobabwira ati raba amahoro raba sécurité. Ndibaza yuko Antikristo azorondera des solutions magiques ku ma crise financière ku ma crise politique ari mu gihugu ari mu isi ku buryo azovuga ati wow ndaba byose yabitunganije hari amahoro nta nkomanzi. Iri jambo amahoro nta nkomanzi izo ari propagande politique ya Antikristo yuko aje ku résolver kandi ariko la résolver les plus grandes crises ici ifise. Niyo mpamvu abavuga ko ishengero rizoterugwa imbere yihamwa ngo tuzobona mu gice cya kabiri cya Thessalonike bidahuye n'ijambo ry'Imana kuko ijambo amahoro nta nkomanzi izo ari slogan izo ari propagande politique ijanye n'inganje ya Antikristo. Bitubwira yuko ni muri ivyo bihe uguhora kuzobatse kugiturumbuka, ni muri ivyo bihe bazori kuba ari enjoyinga ivyitwa ko ari iterambere n'umutekano Antikristo yazanye mu isi. Igihe bazo ko basamazwa n'ivyo bintu abera bo bazori ko baraveya nibuke ko bazori ko baranahamwa bahabwa kwirinda ibiboreza ibintu vyose biganje bikategeza iyo nganje ya Antikristo bishobora kubasamaza. Esingene vyoroshe gusamara isumenga yateye imbere iyo ibibazo ubenga vyatorewe inyishu na un gouvernement mondial na un leader mondial ninde atazogwa muri uwo mutego ketse batoranijwe nkuko Yohana bivuga mu 13 yuko ngo abo kwisi ngo mbona abo kwisi bose basenga ico gikoko kiretse babanda amazina yabo yandikwa mu gitabo cy'ubugingo ngo isi n'ijuru bitarabaho hari mu Yohana 13. Paulo rero nahatavuga amadetaye menshi nka bimwe mwazi bava tubwira mu gice cya kabiri cya Thessalonike hano araducira gace gatonya kubijanye na ryari uko kuza k'umwami Yesu Kristo kuzozira akongera agatera intege akabwira ariko baramwumviza ingene akwiye kwigenza kuveya kuba maso no kwirinda ivyo basamaza. Mugabo kandi aca babwira ibintu positive mashobora gukora acamera nk'udusubiza muri vyabeganishwa vya mpemu dusanga mu Efeso 6 uretse kumera umenga yabiresumye avuga ati twirinde ibiboreza ibyo twirinda mugabo ari byo dukora. Niyo mpamvu tuvuga ko ubuzima Kristo bugizwe na la lutte défensive et la lutte offensive. Hari tureka gukora hari ibyo dukora ngo twambare icuma gikingira ikigiriza hanyuma gucukwizera n'urukundo mu Banyefeso Gatandatu bayavuze yuko igikingira igikiriza ari ukugororoka ariko hanavuze ngo igikingira igikiriza ni ukwizera hamwe n'urukundo. Ni ibyo bintu byose bifitaniye isa nariyo mpamvu y'interchange y'amajambo. Hanyuma agaciro akavuga ikintu gikomeye cyane ngo twambaye inkofero nk'ukwizigira gakiza ariko mu Banyefeso avuga ko
twambara inkofero y'agakiza, ariko hano acongera ko hope, kwizigira agakiza. Nibuke intambara tugwana iyo Satani duteye nko mu Banyefeso 6, iyo twambaye inkofero y'agakiza bitwibutsa icabaye, icakoretse. Mugabo kandi mu bihe vy'ihamwa, mu bihe vy'iherezo, mu bihe Antikristo ariko arahamishenge, mu bihe nk'ibi Paulo ko aravuga vyaho umusi wohoraho wegereje, kwizigira agakiza n'ikigwanisho gikomeye. Kwizigira agakiza bisobanurwa yuko tugiye kwinjira mu bwiza bwuzuye bwa kano gakiza Yesu yaturonkeye ku musaraba. Ivyo bizomera nk'inkofero kuba abantu ariko baraca mu bihe bitoroje mu gihe cyerezo, kwizigira agakiza kuzuye bagiye kwinjizwamwo no kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo. Hano Paulo ntiyavuze ibigoreshwa byinshi nk'ibyo yavuze muri Efesiyo chapitre 6, yavuze ati hano umutima tuwurinde ugumemwo faith and love, faith and love, ukwizera n'urukundo. Hanyuma umutwe ngo tuwurinde wuzure muri vyizigiro. Agarutse kuri faith, love and hope. Nibuke ko ibyo mu ntango y'icyo cya Tesalonike abashima yuko bafise labor of love, ko ukwizera kwabo kugaragaza ibikorwa, kandi yuko bafise ibyizigiro bituma bihangana bagapersevera. Hano arangije avuga ati ivyo ni ibintu bikomeye bizobarinda mu gihe c'iherezo. Umutima ugumemo ukwizera n'urukundo, hanyuma tugire n'ivyizigiro by'agakiza tugiye kwinjizwamwo umwami Yesu Kristo yagaruka. Ati ivyo bizobarinda kandi bizobazigama. Nizeye cyane ko amajambo yunganira ivyo yari yavuze hejuru, ababwira ingene bizogenda ukuza kwa Yesu Kristo n'izuka ry'abizera. Ariko hano yatebeye ibihe biherezo n'ingene umuntu akwiye kuzovyifatamwo muri ico gihe. Nizeye ko amajambo natwe byatubereye ikimaze abayeho muri bino bihe by'iherezo. Murakoze.